Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi ja'ala syahra Ramadhana sayyida syuhur, fihi lailatun khairum min alfi syahr. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa atba'ihi al-kiram. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Allahumma faqqihna fid din wa 'allimna ta'wil. Allahumma barik lana fi Ramadan wa ballighna Lailatul Qadr. Amma ba'd, kaum muslimin dan muslimat, sininna tomatoa malebbikeng, siji selleng malebbikeng, urane makkunrai, ata mateppe'na Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala yang sama dirahmati oleh Allah. Ri lalenna iye subutta, kita bersama-sama mengucapkan rasa syukur kita kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, sehingga kita bisa bersama-sama menjalankan perintah Allah, iyanaritu ipasilennerengngi sempajang subutta sibawa berjamaah. Iyana sempajang subuh kaminang matanre daraja'na ri sesena Puang Allah Ta'ala. Narampe Nabitta, "Man shalla subhi ma'al jama'ah faka'annama shalla kulla lailah." Nigi-nigi pasilennerengngi sempajang subunna sibawa berjamaah, seakan-akangngi massempajang sunna'i siwenni bujuru. Kalau kita melaksanakan sholat subuh secara berjamaah, kata Nabi, maka pahala yang kita dapatkan seakan-akan sholat sunnah satu malam penuh atau satu malam suntuk. Dan inilah kemuliaan daripada ibadah-ibadah yang kita lakukan. Ditambah lagi kita berada di bulan suci Ramadan ini, bulan yang penuh keberkahan, bulan yang penuh dengan ampunan. Setiap harinya kita mendapatkan cucuran rahmat daripada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hadirin hadirat, ri lalenna to panritata bicaranna ri makkedanna, engka tu dua kelompok narekko tamai uleng Ramalang. Kelompok pammulangnge, narekko tamai uleng Ramalang, liwe' riona, liwe' rennunna. Wettunna melo tama Ramalang, liwe' riona, liwe' rennunna. Bahkan khawatir ketika masuk bulan suci Ramadan, mereka minta kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, "Eh Puang, tapadisingi watakkaleku, tawarengnga awatangeng agalakeng, sarekkuammengngi upassukku-sukkui uleng Ramalang." Sisenna tamai uleng Ramalang, liwe' essinna nyawana. Merasa sedih yang luar biasa. Magi namessing nyawana? Pini laui essoi ri lalenna uleng Ramalangnge, pini messingi nyawana. Nasaba napineddingi alena, "Eh Puang, de'pa kasi nasukku-sukku ibadaku ri lalenna uleng Ramalangnge, labasi essoe." Tenriseddingi asarani uleng Ramalangnge mappura laloiwi. Kita sudah masuk 10 Ramadan. Fase pertama inilah kita banyak-banyak merenung kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kelompok yang kedua, wettunna melo tama Ramalang, liwe' essinna nyawana, liwe' sussana pineddinna, de' napaja tori messing nyawana, de' napaja tori masussa pineddinna. Magai? Nasaba engka aturang ri lalenna uleng Ramalangnge, iko makkunraie sampo-sampoi sirimu, ketauammu. Iko makkunraie sampo-sampoi gemme'mu, tutup auratmu. Iko buranewe pakanjaki ampe kedomu, jagaiwi matammu. Mappuasa tauwe narekko pole uleng Ramalang, liwe' sessana. De' namelo yatoro ri lalenna agamata. Sisenna tamai uleng Ramalang, liwe' riona. Magi namario? Pene' narekengngi essoe, pene' mario nasaba macawe'ni malleppe' tauwe. Onro riona, napassida manenni agaganna melo malleppe', purani melli baju baru. De'to nakko maneng. Niga ero kelompok naseng to panritata? Kelompok yang pertama tadi, adalah kelompok orang-orang yang beriman, wawanna to mateppe'e. Wettunna melo tama Ramalang mario, isenna melo cappu Ramalang liwa essinna nyawana. Kelompok yang kedua ini adalah kelompok orang-orang munafik, tau munape'e. De namelo yatoro ri lalenna agamana Puang Allah Ta'ala. Elona toha napuelo. Dia tidak mau terikat dengan aturan agama. Bahkan hadirin sekalian, mappuasa sanaseng alena, tapi de gaga sempajang napapole. Nulle mapparengngi mappuasa, tapi de nassempajang. Essa puasana, tapi de gaga appalanna. De gaga naruntu simata, wal ju'i wal atas, kecuali lupu mi nadekka. Maka hadirin sekalian, iyanahe parellunaki matike, khawatir, apakah kita berada di golongan yang pertama atau golongan yang kedua? Kekhawatiran inilah yang perlu kita, Bapak Ibu sekalian, bersama-sama pikirkan setiap hari, kita renungkan. Iyako engka sinyawata, Pak, tungka-tungka ko bukaki, miti we matanna, we, laba si ura Ramalangnge. De apa paunangnge, oh, mangaji-ngaji. Wallupai nangnge mangaji, alessi nyawana. Tapi narekko akkatta madecenna makkedawi, bendengnge wettuero nawerengnga Puang Allah Ta'ala wettu masagena, upassuku-suku ibadahku. Maka orang yang beriman itu, dia akan manfaatkan waktu dengan sebaik-baiknya di dalam bulan suci Ramadan. Uppanna pasi, napasiruntuki Puang Allah Ta'ala uleng Ramalangnge. Iye lagi essoe, iye lagi ulengnge, de risseng makkeda idapi moga matu ko bukaki. Idapi moga matu malleppe'e, sukku moga ibanata ilalenna uleng Ramalangnge. Kita selalu was-was, tetapi setidaknya sebagai orang yang beriman, makanja teppe'ta, mattugengka teppe'ta ri lalenna atitta, tapasukku-sukku memang ibadata. Selama engka mopa kesempatan adisi-disingeng nawerekki Puang Allah Ta'ala. Yang harus kita lakukan adalah dimaksimalkan ibadah kita. Maksimalkan ibadah kita. Selagi kita mampu, maka sisihkan waktu kita sebanyak-banyaknya untuk beribadah kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Rugi kita. Rugi kita, hadirin sekalian. Nasaba 11 uleng saliwenna uleng Ramalang, kesempatan nawerekki Puang Allah Ta'ala massappa-sappa dalle. Nah, sekarang di bulan Ramadan ini kita fokus untuk beribadah kepada Allah. Walaupun ada waktu untuk kita mencari dunia kita. Tetapi alangkah celakanya kita. Alangkah ruginya kita kalau setiap hari yang kita pikirkan adalah duniawi semata, tetapi amaliah Ramadan kita sedikit sekali. Maka hadirin sekalian, inilah yang perlu kita renungkan bersama pada subuh hari ini. Makkeda iyetu Puang Allah Ta'ala ye maladdeki nacarinnai. Maladdeki napoji Puang Allah Ta'ala. Engka mopa atuo-tuongeng nawerekki Puang Allah Ta'ala. Wedding jaji engka sumpulolota, sijitta, silessuretta, leleng ri pammasena Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kemarin itu di Empagawe, mattengngangi kasi mappuasa tangassoe majana sedding, matteru toni mate. Maka beliau ini berbuka puasa bersama Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dalam surganya nanti, insya Allah. Majami laona, Pak, Bu, majami laona ye. Ilauwi matewe ri lalenna uleng Ramalang. Karena di bulan Ramadan inilah Allah menjamin semua dosa-dosa kita diampuni oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Cita-citakanlah minta kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala wafat di bulan Ramadan. Aja nasimata lino tami bawa tu dicita-cita, meloka ya matingka bolaku, meloka pada tauwe, meloka mancaji pejabat, tapi lupa mencita-citakan dirinya untuk kembali kepada Allah dalam keadaan husnul khatimah. Cita-cita seperti inilah nanti yang akan dikuburkan bersamanya di dalam kuburnya. Tetapi kalau cita-cita kita takarrub kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, insya Allah, Puang Allah Ta'ala pittereki wettu kaminang makanja'e lele ri pammasena Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Majami laona tomatoakki engka hadir, ilauwi matewe ri lalenna uleng Ramalang. Maka Al-Fakir ini setiap hari di bulan Ramadan selalu minta kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tellu tu makanja jillau ye narekko uleng Ramalang. Pertama, Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anna. Minta kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, sarekkuammengngi nalollo manengngi dosata, nasussui Puang Allah Ta'ala dosa-dosata. Itulah bedanya bulan Ramadan. Iyako uleng Ramalang itu nasussui Puang Allah Ta'ala dosata, disebut dengan al-afu, dihapuskan dosa-dosa kita. Mapaccingi tu ri lalenna uleng Ramalang. Jadi tania tu bawang makkeda iro uleng Ramalangnge adalah bulan suci, betul-betul kita disucikan. Tetapi kita tidak akan mendapatkan kesucian Ramadan kalau kita tidak beribadah kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka inilah cita-cita kita bersama sebagai orang beriman, hadirin sekalian. Minta kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Semoga dosa-dosa kita dimaafkan, diampuni, dihapuskan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yang kedua, minta kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, "Rabbana taqabbal minna." E Puatta, tarima malempu maneng sininna pakkasiwiakku. Siladda ammaniha makkasiwia, to mappuasa, to massempajang, to massidekka, tetapi de natarima Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Apa penyebabnya, hadirin sekalian? Karena kita masih mengharapkan kebaikan di dunia dengan cara minta supaya kita dihargai sesama manusia. Puji ale. Iyana passabarenna narekko puraki massempajang, minta kepada Allah, "Rabbana taqabbal minna." E Puang, tatarima malempui kasi sininna ibadahku. Kullal a'mali shalihat. E Puang, tatarima maneng kasi sininna pappidecekku. Messitu nyawata, hadirin sekalian. Narekko esso ri munri matu, makkeda Puang Allah Ta'ala, "Dena tu gaga appalammu, muruntu manenni ko lino. Muduppa manenni ko lino. Aga muakkattai ko lino, engka manenni muruntu." Nateppu-teppuno tauwe. Nangkano padammu rupa tau, nasaba iye mettomi ro makkattai. Tania na karena iya, naseng Puang Allah Ta'ala. Maka kekhawatiran kita, Bapak Ibu sekalian, pakanjaki yahe nawaitutta, niatta, akkattata ri lalenna pakkasiwiatta. Yang ketiga, kita berdoa kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala sarekkuammengngi napasiruntuki Puang Allah Ta'ala malam Lailatul Qadar. Malam Lailatul Qadar ini kita pahami bersama adalah malam yang sebaik-baiknya malam. Walaupun itu 1000 malam. Maka apa makna yang sesungguhnya kita diperintahkan untuk beribadah? Supaya innal hasanat yudhibnas sayyiat. Pappidecetta weddingngi nasussu nalollo manengngi sininna atasalatta saliwenna uleng Ramalangnge. Leleki ri pammasena Puang Allah Ta'ala dalam keadaan suci sebagaimana kelahiran kita, hadirin hadirat yang kami hormati. Kemudian selanjutnya, parelluni pada yingerrang aleta, tajeppuiwi aleta. Iyaro idi atannaki tu Puang Allah Ta'ala. Mengakuki atanna Puang Allah Ta'ala. Tetapi ilalenna atitta turi makkedai, "Ana, iya'mi." Seandainya tania iya, taniaki tu atanna Puang Allah Ta'ala. Kalau menurut ande gurutta Puang Makkah, mursyid tarekat Khalwatiyah Syekh Yusuf Al-Makassari, beliau mengatakan bahwa seorang hamba Allah itu batena mappijeppu ri Puang Allah Ta'ala, napassedia memani alena tungke-tungke wettu sempajang napolei. Ciri orang yang menghambakan dirinya kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, napassedia alena, depa baja wettu sempajangnge, napassedia memani alena. Itu ciri orang yang beriman. Itu ciri orang menghambakan dirinya kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tapi narekko engka tau, poleni wettu sempajangnge, banni tauwe, turi makkada mopi, matupi, dettopa, bajapi. Berarti kita bukan hamba Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sementara idi iyahe rupa tauwe, makhlukna Puang Allah Ta'ala, dua jancitta ko Puangnge. Pertama, iyanaritu massompa lao ri alena. Yang kedua, mappassewa. "Wa'budullaha wa la tusyriku bihi syai'a." Ini adalah janji kita kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jancitta ko Puang Allah Ta'ala, massompa, beribadah, mappassewa. Naweddikki massompa sangadinna Puang Allah Ta'ala. Kenapa kedua-duanya ini saling berkaitan? Nasaba sara essana itarima sininna pakkasuwiatta appassewwangnge. De gaga wedding yakkattai sangadinna Puang Allah Ta'ala mi simata. Makkedawi anre gurutta patasawufue, aga to gunata makkasiwiang narekko de nairisseng niga isompa. Makanja takabberetta, Allahu Akbar, Puang Allah Ta'ala maraja, tapi ilalenna atitta, tania Puang Allah Ta'ala maraja, maraja abaterekku, maraja waramparakku, maraja linoku. Berarti selama ini kita beribadah kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala belum fokus, belum ikhlas karena Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iyatona he maka wata yola. Maka setiap selesai beribadah, pakanjaki yolo rampenna nyawata, "E Puang, de tu gaga kasi wakkattai simata-mata na karena ikomi simata." Yako ibicarai ilalenna ilmu tasawufue, yako makkada tauwe iko, tania bicara kosara, tania bahasa kosara, tania. Yako makkadaki idi, engka mopa tu nomoro tellu. Ko makkadaki ikomi simata, berarti de tu gaga lainna. Yako makkada idi mi Puang okko kampongnge he, malebbi, idi mi okko kampongnge, de gaccau sogiki, balle iya tu, engka mopa lainna. Tapi ko makkedaki iko mi simata, berarti mattongeng-tongeng iya tu tau itu, de gaga lainna. Maka dalam Al-Quranul Karim, Allah Subhanahu wa Ta'ala mengajarkan kepada kita, "Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in." Beribadahlah betul-betul karena Allah Subhanahu wa Ta'ala. De gaga yakkattai simata-mata na karena Puang Allah Ta'ala mi simata. Menyembah kepada Allah dan meminta kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. De gaga lainna, hadirin sekalian. Cuma terkadang yaro idi makurang teppeki. Tappai sappai to mawatatta, tappai sappai ero to malebbita, tappai sappai ero weddingngi bantuki, yallupai Puang Allah Ta'ala. Kan makkeda Puang Allah Ta'ala dalam aspek ibadah itu, "Wa ma umiru illa liya'budullaha mukhlishina lahuddin." Dalam beribadah betul-betul harus ikhlas karena Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dan itu harapan kita. Yang kedua, narekko engka parellutta padatu rupa tau, okkoki jolo Puang Allah Ta'ala mappisanre. De gaga wedding lainna, majami lona ye. Narekko de ta bismillah, bismillah mokki jolo. Nappa millau bantuan padatu rupa tau. Inilah kenapa terkadang kita ini kecewa kepada sesama manusia, nasaba bateta mappisanre lolo ri padatta rupa tau, hadirin sekalian. Maka dua ini adalah janji kita kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Syarat diterimanya ibadah adalah mengesakan appasewatta tauhidta lao ri Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jangan sekali-kali menyekutukan beribadah selain daripada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sementara iyaro jancina Puang Allah Ta'ala appa. Dua mi di jancitta ko Puangnge, tapi nawalai Puang Allah Ta'ala sibawa appa jancina ri lalenna Kurangnge. Janji kita kepada Allah hanya dua, tapi Allah membalasnya dengan empat janji kepada makhluknya. Pertama, aga jancina Puang Allah Ta'ala, "Wa may yattaqillaha yaj'al lahu makhraja wa yarzuqhu min haitsu la yahtasib, wa may yatawakkal 'ala Allah fahuwa hasbuh, innallaha balighul amri, qad ja'alallahu likulli syai'in qadara." Aga jancina Puang Allah Ta'ala ridi, nigi-nigi to makanja takwana, aninirenna, naturusi perintahna Puang Allah Ta'ala. Orang bertakwa itu, Pak, dena magampang, mawatang, laiyoji pa, makkareso pa, manrasa-rasa pa. Manrasa-rasaki lo massempajang subuh, aja tassempajang subuh ramalammi bawang. Assempajang subuhki saliwenna uleng ramalangnge. Manrasa-rasa pa tauwe narekko meloi bertakwa, ujiannya besar. Untuk mencapai yang namanya orang bertakwa itu, Pak, luar biasa tantangannya, ya. Mappuasa ramalakki, istiqomah sholat tahajud, istiqomah bersedekah, dan sebagainya. Itu butuh perjuangan. Jadi jancina Puang Allah Ta'ala, iyana makanja mo takwa mo lao ria, maka setiap masalah kehidupanmu, Allah akan berikan jalan keluarnya. Sininna pappesussata, apa de tu gaga tau ye, de gaga sussana, engka maneng sussana. Baik susah dalam pekerjaannya, susah dalam rumah tangganya, susah dalam hubungannya sesama manusia, pasti engka masalahna tauwe. Tapi ko bertakwa tauwe, tappa engka solusi nawerekki Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bukan sekadar itu saja, wa yarzuquhu min haitsu la yahtasib, bahkan nawerekki asagenangeng Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iyahe rahasiana. Iya ko engka tau, Pak, makanja takwana, tuju lele wali. Apa itu? Masalahnya akan dicarikan solusi oleh Allah. Yang kedua, dimudahkan rezekinya. Sekali lagi catatan, mawatattu mancaji tau bertakwae. Terutama proses kita untuk mencapai derajat takwa dalam berpuasa Ramadan ini. To mappuasa, la'allakum tattaqun, supaya lolongengki derajat takwa ri sesena Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yang kedua, jancina Puang Allah Ta'ala ridi maneng iyanaritu, "La in syakartum la azidannakum, wa la in kafartum inna adzabi lasyadid." Nigi-nigi to macca sukkuruki pabbereku naseng Puang Allah Ta'ala, la azidannakum, natambaiyangngi Puang. Aga parellu isikkuruki? Pertama, umuru'ta. Iyanahe bateta makkasiwiang ri lalenna uleng ramalangnge, sukkuruka Puang. Malampe mopa kasi umuru'ku, sukkuruka kasi Puang. Tepeto mopa kasi ri lalenna uleng ramalangnge, upake makkasiwiang. Itu cara kita bersyukur kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bukan sebaliknya. De nisseng alena makkeda ipatuo mopi ko Puang Allah Ta'ala, iwerengngi kesempatan tuo, tapi de napake untuk makkasiwiang lao ri Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Syukurilah umur kita ini, Pak, Bu. To sukkuru maraja, alhamdulillah, napatuo mopi Puang Allah Ta'ala. Engka mopa wettu nawerekki Puang Allah Ta'ala pasipulungi bokotta mawaritta mangolo lao ri alena. Yang kedua yang perlu kita syukuri adalah ni'mat sihah wal afiyah. Watakkaleta yahe. Pura moga ye, ko bunga motoki, tetangga-tangga limatta, we, kedo-kedo mopa. Alhamdulillah. Sukkuruka kasi ulle mopa pakedo limakku. Alhamdulillah, ulle mopa tettongnge, ulle mopa pajokka limakku. Na de nengka yillau ero gagero. De nengka to moto massempajang tahajud, eh, Puang. Tapagalaki kasi limakku meka lo massangki. Macella-cella ni aseku, Puang. Eh, Puang, meka lo mappasa, eh, Puang, meka lo majjama. Tapagalaki watakkaleku, de nengka yillau ero. Allah berikan kita secara cuma-cuma, padahal inilah nikmat terbesar dalam kehidupan kita. Iyapa yang nyamang-nyamangi anrewe, yang nyamang-nyamangi waramparatta ko madisiki. Nah, sementara hadirin sekalian, mega ri sesena rupa tauwe siji selletta makkukuangnge, okko mani bolana leppo, okko mani rumah sakit kasi turi matinro, turi malasa, cinnana meni melo pada de lo mabbere jama, de lo mattarawe mappuasa, tapi nacabuni makna Puang Allah Ta'ala. Issengi mennang. Tidak selamanya kita ini sehat wal afiat. Engka tu matu nengka wettu nakennaki lasa. Tidak selamanya kita ini kaya raya. Engka tu matu nengka wettu napasilele Puang Allah Ta'ala waramparatta ko tolengnge. Tidak selamanya kita menjadi pejabat tinggi. Akan ada waktunya kita akan pensiun. Nala sitau jabatatta, mappasilele Puang Allah Ta'ala. Termasuk ni nikmat kesehatatta. Alhamdulillah, yulle mopa makkinyawae. Dettopa ga maddekke oksigen okko ingetta. Dettopa gaga irenreng, serenna esso ko ka pare-pare maccarama tarawe. Subhanallah. Wala kasi aleku ye, engka kasi anak-anak malolo mopa. Kurang lebih anak SMP. Nateteng oksigen ero mabiccu lo masigi mattarawe. Reppa pagaro. Engka toni tabunggasi, engka toni sellangi, engka toni melo mewai massempajang. To sukkuru idi, dettopa gaga pagala-galaki massempajang. Na iyahe agagaewe jara ladai sukkuruki, hadirin sekalian. Maka syukurilah nikmat kesehatan ini, terutama tubuh kita masih bisa bergerak dengan baik. Makanya hadirin sekalian, angke'na tu puasata, tujuatta mappuasa, sumu tasihhu, appuasako supaya madising watakkalemu. Dettopa gaga tau mate gara-gara puasa, megangngi tau mate gara-gara anre. Justru sehat tubuhna tau ko mappuasai. Alhamdulillah, iya Pak Bu, loga nasedding lipakku. Inilah kenapa kita ini bersyukur kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala dalam sehat wal afiat. Eganna tau ye siagi-siagi waja dottoro, yang penting madisika magalaka, meka kasi mappuasa ramalang laba bawa wattue. Yang ketiga yang perlu kita syukuri, hadirin sekalian, yaitu keluarga kita. Indo anakta, ambo anakta, wija-wijatta. Pekko carane sukkuruki keluargata, pura moga tatanai beneta, maga motu ndi ibadata, maga motu baca Quranmu, maga motu puasamu, maga motu sikirimu. Pura moga taparingerangi anakta, maga motu sempajammu nak, jangan sampai turi materi mi bawang yalengi engka di malah he. Abbalancako, iko mani bawang, tapi tidak mempedulikan agamanya. Tidak mempedulikan ibadahnya. Asik dengan ibadahnya sendiri, asik turi mengaji, masikri. Tapi nallupai benena ko bolana. Nallupai anakna ko bolana. Maka tanggungan kita sebagai kepala rumah tangga ini berat sekali. De naweddikki makkeda pura toni horo paringerangi alena mani bawang, de napada tau laingnge. Beneta, anakta, tanggungatta lino akhirat. Qu anfusakum wa ahlikum naro, naseng Puang Allah Ta'ala. Jagaiwi alemu, paringerangi je benemu, paringerangi anakmu, paringerangi lakkemu. Sarekkuammengngi mabelaki pole ko paccalanna apinna neraka, hadirin sekalian. Jangan sampai kita asik sendiri dalam beribadah, we khusyuk, masikri. Allah, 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 subhanallah. Tapi engka benena moni tuli ma-Facebook, maggosip. Nacerita mana tauwe. Inilah perlunya kita, hadirin sekalian, saling mengingatkan dalam kebaikan, terutama ya tanggungatta ko bolaewe. Kemudian selanjutnya, jancinna Puang Allah Ta'ala iyanaritu, "Fadkuruni azkurukum." Nigi-nigi to makanja paringerranna ko Puang Allah Ta'ala. Azkurukum, ningerraki Puang Allah Ta'ala. Inilah rahasianya kita hidup di dunia ini. Namo pa mega sijitta, ko de ningerrangi Puang Allah Ta'ala, de gaga angke'na. Namo matanre abateretta, pajabaki ko mai kampongnge, yako nallupaiki Puang Allah Ta'ala, pa de gaga angke'na. Aga rahasiana? Yako massikkiriki ko Puang Allah Ta'ala, naparingerrangi manengngi atanna, ingerrangi yanu nasaba ningerraka. Ini rahasianya zikir. Kalau kita berzikir kepada Allah, Sang Khalik yang menciptakan, khalaqa kulla syai, alam semesta ini, maka Allah menggerakkan hatinya, semua makhluk ciptaan Allah, karena kita mengingat yang menciptakan segala sesuatu. Itu rahasianya zikir. Yako padattami rupa tau ingerrang, de ningerrang Puang Allah Ta'ala, hadirin sekalian, iya tomi tu, iya tomi tu. Ampe tu ko meloki tama tassiddi kampong pakanjaki rampanna nyawata. Allah akan memberikan kita pertolongan. Engka kapang engka wettu ya wingerrang ladde iyaro Ramalang mappura laloewe. Wettukku lao Bone, Pak, Bu, alelekumi bawa otoe. Mabbettu meni habanna, pallawangeng, de gaga sijikku, niga to melo itelepongi. Takko engka manaha tau leppang, pangoto tare, balika kasi selle banna otoe. Alena murusu manengi. Yako melo pa ipikkiriki, bennengnge dewa baca-baca salaiwi kampongnge, salaiwi onrong tudangakku, membaca bismillahi tawakkaltu ala Allah, ri laleng asenna Puang Allah Ta'ala, saya serahkan semua hidup saya. Meloka lisu lao bolaku, Puang. Takko engka mana pertolonganna Puang Allah Ta'ala, detto to mallansang-lansang. Apa biasa ko mallansangi degaga leppa massibami nyawae. Tapi narekko okkoki Puang Allah Ta'ala maddarari, maringerrang, serahkan kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Insya Allah, Allah akan berikan kita pertolongan. Makanya inilah perlu kita memperbanyak zikir kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Basahilah lisan kita dengan zikrullah. Yako meloki, Pak, de nakennaki stroke, aja tasalai bilang pilatai. Kalau orang berzikir itu, peredaran darah dalam tubuhnya itu akan mengalir dengan lancar. Tarasakan itu. Iya. Akan mengalir dengan lancar. Semakin kita berzikir kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, insya Allah, pene manyameng tu pinadditta. Iya. Yako engka topa masussa-sussa pinaddinna, suro massikkiri ko Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yang terakhir, jancina Puang Allah Ta'ala iyanaritu, "Wa qala rabbukum ud'uni astajib lakum." Nigi-nigi to makkai dua pala limanna, naterima Puang Allah Ta'ala paddoangenna. Di bulan Ramadan inilah, perbanyaklah berdoa kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iyatona paddoangengnge, Pak, magampang laddami jama, de napake kuota, de napake pulsa, namo de takkalimatta pakkadang, cukup dengan hati kita berdoa minta kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, pasti Allah mengijabah segala doa-doa kita. Cuma terkadang yaro idi, makurang sabbaraki, tappa meloki silolona jaji. Eh Puang, meloka sogi, eh Puang, meloka makkue. Sementara ibadata tidak sebanding dengan doa kita. Tette ennenni. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.